Uzakhele Cindi waseMgungundlovu usamile kwisigqibo sakhe sokungamngcwabi utata wakhe nangona kukho iingxelo zokuba amaSamaria alungileyo angena nzulu ezipokothweni amthumelela imali yokufihla utata wakhe. We will continue to allocate the necessary and more resources to equip the South African National Defence Force. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulela umnqwazi omkhosi wezokhuselo weli kwaye uthi urhulumente uza kufaka uchatha kwimali ethi yabelwe isebe lezokhuselo. The next mayor of the city of Johannesburg is Action SA ibhengeze uHerman Mashaba njengomgqatswa kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseRhawutini. Sinibulise emakhaya okandandambi ndodwa ndaba nokuphumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Uzakhele Cindi waseMgungundlovu usamile kwisigqibo sakhe sokungamngcwabi utata wakhe nangona kukho iingxelo zokuba amaSamaria alungileyo angena nzulu ezipokothweni amthumelela imali yokufihla utata wakhe. Cindi uthi kuzawuba nzima kakhulu ukuba uye wangcwatywa utata wakhe nanjengoko ebhubhe emshiya engenaso isazisi. Uzakhele uthi utata wakhe wamdlandlathekisa esemncinci sewamfakela i-protection order. Sithetha nje umzimba katata wakhe usagcinwe kumzi ocinezidumbu karhulumente. Uzakhele Cindi uthi bunzima kakhulu ubomi bakhe nanjengoko engumntu ongenasazisi kwaye akazomngcwaba uyise. Utyhola utata wakhe obhubhileyo ngelithi nguye obangela ukuba ubomi bakhe bungabi nankqubela phambili. Mina ngizomngcwaba ngani umuntu lona ngoba phela ngeke ngumngcwabe ngalutho phela kwa-ID anginawo noma ngathiwa mhlawumbe nginawo wangifaka i-position order. I-position order isho ukuhlukana nalo muntu yabo. So mawubuzo njengomzali wakho ubuza ukuthi umzali lona phela uyangizala lo muntu lo yabo. So manje nithi angihlukane naye kanjani yabo. Kwathiwa hayi umuntu nomuntu uyayimela lapha emhlabeni. Ucindi ukwathi xa enofumana isazisi angakwazi ukumngcwaba umzali wakhe. So i-ID yona into engiyifuna phambili before kulandela umngcwabo wakhe yabo. Mangathola i-ID nje mina ngikwazi ukuthola umsebenzi mhlambe yena kusengangcwatshwa ngwavele kufanele vele angcwatshiwe vele. Uzakhele uthi ukuba uyangcwatywa utata wakhe ngoku kuzoba nzima kakhulu kuye kuba eyona nto ayifunayo sisazisi. Ngineqiniso elithi ubaba mekwafihlwa angeke ngiphinde mina ngisizakala futhi ngeke ngize ngikwazi nanophathana nalelo bhokisi lelo nalo mngcwabo loyo ngeke ngikwazi ukuthi ngize ngibe khona noma khona. Into nje ngovele ngibukele kude nje ngoba manje ngiyabona vele ukuthi ubaba uyena muntu vele bengibeka ithemba lakhe ngilibekile ithemba njengomuntu obaba nami ngubaba nami ngibekile ithemba lokuthi hayi ndoda sizobamisana nawe yabo njengoba ngikade ngimfuna. Ngiyakhumbula ukuthi umuntu omfana unokulandela uyise noma abakamsiza ngalutho unokulandela ubaba wakhe. Nanga ubaba wakhe emhlamuka kodwa lokho emncingile. Le ndoda ikwathi amanye amalungu osapho awafuni ukuzibandakanya nale nyewe kwaye akubonakali ngathi kuzongcwatywa okwangoku. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulela umnqwazi omkhosi wezokhuselo weli ngegalelo lawo kwaye uvakalise ukuba urhulumente uza kufaka uchatha kwimali ethi yabelwe isebe lezokhuselo uqinisekisa ukuba amajoni eli akumgangatho wehlabathi. Mongameli ukuvakalise oku kwimibhiyozo yosuku lwemikhosi yeli eThohoyandou weLimpopo nalapha anike imbeko kubomi bamajoni angaphezu kwama600 awaphulukana nobomi bawo ngethuba kuzika inqanawe SS Mendi ngo-1917. Olu suku lwemikhosi yezokhuselo yeli lubanjwa minyaka le kumaphondo awohlukeneyo kwaye injongo yalo kukuhlonipha amajoni eli angaphaya kwama600 awathi azika nenqanawa i-SS Mendi esiya kwimfazwe yehlabathi yokuqala ngomnyaka ka-1917. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi isikhumbuzo se-SS Mendi sibaluleke kakhulu kweli ekudaleni imanyano nokudibanisa imihlambi yalanayo. The tragedy of SS Mendi reminds us of the importance
of unity and solidarity, that despite great peril and danger, those brave soldiers stood together as they faced their fate, a fate that they knew, the fate of immediate death. Umongameli ukwathulele umnqwazi amajoni weli ngobuthandazwe nangokuzijula ijacu emsebenzini wawo. Many other countries in the world commemorate the passing of their soldiers because soldiers are the only people in the whole nation who are prepared to lay down their lives in defense of the nation, in defense of our democracy and constitution. Umongameli uvumile ke ukuba ukuphungulwa kwemali eyabelwa umkhosi wezokhuselo weli kube nefuthe libi kakhulu. Watsho esithi urhulumente uza kufaka uchatha kwimali yomkhosi wezokhuselo. Given the critical importance of the SANDF to our security, our sovereignty and development, additional resources have been allocated from the budget, and we will continue to allocate the necessary and more resources to equip the South African National Defence Force. Ukanti ingcali zivakalise inkxalabo imali echithwe kulomsitho wanamhlanje ngelithi le mali ngeyichithwe kwizixhobo zomkhosi wezokhuselo. There's been quite a few figures thrown around. Some say 100 million, some say 370 million. Most of the expenses that would be spent regardless of where those soldiers are going. So the actual additional costs of sending the SANDF down to Thohoyandou for Armed Forces Day, it might only be in the tens of millions. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi baza kuthi qolo beyixhasa imikhosi yezokhuselo yeli uqinisekisa ukuba abemi boMzantsi Afrika bakhuselekile kwaye kukho uxolo nozinzo. Kwikheli ye-Action SA, uHerman Mashaba ubhengezwe njengomgqatswa wesikhundla sebusodolophu namhlanje kumsitho wokuphehlelela iphulo lombutho elithi Operation Fix Johannesburg ngaphambi konyulo lorhulumente basemakhaya. OkaMashaba uthe lifikile ixesha lokuhlaziya kwakhona isixeko saseRhawutini nathe asikhathalelwanga ngabo siphantsi kolawulo lwabo. The next mayor of the city of Johannesburg is Herman Mashaba! uHerman Mashaba uvakalise ukuba nelunda ngokuchongwa kwakhe njengomgqatswa wesikhundla sikasodolophu kwisixeko saseRhawutini nawayekhe wasiphatha phakathi komnyaka ka-2016 ukuya kumnyaka ka-2019. Johannesburg is in a fight for its future. I'm stepping back into the ring to take back our city. Not for spectacle, not for drama, but because this city needs a fighter who knows what it takes to win. Utsho esithi kufuneka isiqhiliphothi esinezicwangciso ezicacileyo ngokuhlaziya esi sixeko nokucoca imikhwa yorhwaphilizo. Yaye nguye kanye indoda eza kuthunywa ibuye nempendulo kulo msebenzi ngaphantsi kwephulo le-Action SA elithi Operation Fix Johannesburg. Action SA will show residents that this upcoming elections offer them the opportunity to stop the collapse of Johannesburg and elect experienced leader with a credible plan to elect someone who knows every inch of the city. Our second priority is to end corruption, this cancer. I'm making myself available to serve you. Thank you so much. Uyisonge ngelithi esona sizathu sibangela ukuba isixeko saseRhawutini sibe libunga kungenxa yohlohle sabo abatyhuthula imali ebekelwe uhlaziyo lweziseko zophuhliso neendlela. Watsho ekhwebela nganeno abahlali besi sixeko kokuba kunyulo lorhulumente basekuhlaleni ze bathabathe isigqibo sokusikhusela singatshabalali kwaphela xeshikweni likho ithemba lokusihlaziya eli-Action SA.
Umphathiswa wezolimo kweli umnumzana John Steenhuisen namhlanje wamkela amachizo ongezelelweyo nanceda ukulwa isifo sochwane nenyebethu nesifake phantsi koxinzelelo amafama eli. uSteenhuisen uthi ukufika kwala machiza kwinxalenye yokusiphula neengcambu esi sifo kwanokuthula umthwalo kumafama eli. Obviously, this is a big moment. It's the single biggest import of vaccines, animal vaccines into the country that we've seen. And it's part of our government commitment to ensuring that we beat FMD in South Africa. I declared war on foot and mouth disease. These are the weapons that we use along with biosecurity to win that war against FMD. So seeing the shipment arrive today is going to be a very big moment for us. uSteenhuisen uthi bazaqala emaphandleni nenkqubo yogonyo nanjengoko kusalindeleke ukuba bafumane omnye uchatha wesigidi samachiza okugonya ngoMatshi. We're obviously going to focus this batch of vaccines on the primary areas. We've got another 1.5 million that are coming the following week and another 1 million after that. And then from March, Biogenesis Bago can supply upwards of 5 million vaccines a month to us. And that includes, that obviously excludes what we're producing locally at the ARC and from other vaccine manufacturers around the world. So this is a big, it will be rolled out into all rural areas. And obviously the focus is going to be on those primary areas. KwaZulu-Natal, the Free State and the Northwest Province are epicenters, and we'll be starting there. But out of this batch, every single province will get something. Kusenjalo amafama kwilali yaseRhamuhlahla eFentersdorp eMntla-Ntshona akhathazekile malunga nokungakulungeli kwephondo ukuphumeza ugonyo lwezilwanyana xa sele kufumaneka amachiza. La mafama atyhola isebe lezolimo kweli phondo ngokungenzi ngokwaneleyo ukukhawulelana nesi sifo sochwane nenyebethu singalawulekiyo. Oku kuza nanjengoko umphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen ebhengeze ukuba isebe lifake izicelo zamachiza ogonyo ezixabisa ngaphezu kwe-R70 million. Amanye amafama eMntla-Ntshona athi ziyabonakala iziphumo zentsholongwane yochwane nenyebethu kwimfuyo kwaye bathi oku kuyabathwaxa ngamandla epokothweni kuba amayeza emfuyo ayaxabisa kakhulu. Foot and mouth disease has been a very serious thorn in our community to an extent that there's been loss of economy in terms of our daily living in this village. And our people as a result have lost so much. We have had a lot of carcass, most importantly, the young calves and those that are 3 months, and those big cattle that are old. Some of them, they were very much few, but it's a lot for us to say we have endured a lot of pain with that foot and mouth disease. Abalimi abaninzi abachaphazelekileyo bakholelwa kwelokuba iphondo laseMntla-Ntshona likulungele ukuthintela esi sifo kunye nokuqalisa ugonyo. We say to the provincial government, please prioritize the areas that were hard hit by this FMD so that we don't endure another pain in terms of going forward, how to see to it that we rescue our livestock because our people are living in so much pain and poverty because of this thing. To us, foot and mouth is compared to yes when we have COVID-19. It's just equal. We were supposed to quarantine our cattle for as much as we people were being quarantined. So we hope that the vaccine will be rolled out to our communities as soon as it comes. And we wish that the government should not prolong the rollout of vaccine again as it has. Ziqikelelwa kwikhulu elinama-30 iinkomo ezithe zafa kweli phondo laseMntla-Ntshona ngenxa yesi sifo sochwane nenyebethu. Urhulumente unenjongo zokuphikisa isigqibo sokubhangiswa kwenkampani enkulu nevelisa iswekile iTongaat Hulett nezinze KwaZulu-Natal. Kule veki iphelileyo amagosa aphezulu kule nkampani aye abhengeza ukuba afake isicelo sokuyibhangisa emva kokuphanza kwenkqubo yokusindisa le nkampani. Le nkampani ithi ivelele onke amabakala ukuqinisekisa ukuba ayifikeleli kwesi sigqibo. Le nkampani iqeshe amawakawaka abasebenzi KwaZulu-Natal.
kwaye ngamafama angaphaya kwi-15,000 axhomekeke kule nkampani njengoko ethumela kuyo umoba. Isebe lorhwebo namashishini lithi liza kuyiphikisa le nkqubo yokubhangisa le nkampani ngelithi oku kunganeziphumo ezibi ingakumbi kubantu baKwaZulu-Natal. uButshabelo Mthombothi oneminyaka engama-23 budala ongumbhali wencwadi ezine. Incwadi yakhe yakutshanje ithi Poetic Atmosphere of Mathematics iqulathe imibongo yezibalo. Injongo yayo kukunceda abafundi abatsala nzima kwizifundo zezibalo. Le ncwadi yokuqala ukufundisa izibalo ngemibongo kwaye iphunyezwe liSebe lezeMfundo phantsi kwencwadi ezikumathala encwadi kweli. Kwaye njengalwazi uJoanne Crony wezibalo kwiYunivesithi yase-Oklahoma uyixhasa ngokupheleleyo le ncwadi. uButshilo Mthombothi uqhutywe luthando lwakhe lwezifundo zezibalo de wabhala incwadi ngohlobo olungaqhelekanga lokusebenzisa imibongo ngenjongo yokuyinika umtsalane. I realized that South Africa needs more mathematicians, if not statisticians. And mathematics has always been an intimidating subject, you know. So that's why I introduced a new way and a fun way of learning pure maths. I mean, remember, a pure maths class has always been like a serious class. I want teachers and learners to have that strong and fun interaction during a pure maths class. Uninzi lwabafundi lunoloyiko lokufunda izibalo, kodwa amalinge akumila kunje ayakhuthaza. The first problem is the attitude people have towards subjects like maths and accounting. I mean, if I have an older sibling and they had a bad experience with pure maths and accounting, they'll go on to discourage me from taking that particular subject. Ilizwe loMzantsi Afrika linomcelimngeni wokushokoxeka kwabafundi abazibandakanya kwezi zifundo ezifana ne-maths kunye ne-accounting. I'm a person who likes researching, especially in fields that I'm in, specifically accounting and maths. And through my research, that's what I discovered, that we don't have mathematicians. We don't have enough mathematicians. We don't have enough statisticians. We don't have enough computer scientists. Just like I said, this is an intimidating subject. So that's why this book is there to, you know, convince as many learners as possible to venture into this subject. Ukungenelela kweSebe lezeMfundo esiseko kwimiba yokuthathelwa ingqalelo kwamaphulo afana neli kungenza umahluko kwikamva lelizwe. Enkosi ke Madikela noMamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam lemozulu mna bethuna ngegama ke ndinguthabile ndiyintswakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masiphawuleni ke nantsi kaloku imozulu leyo ke mzontsundu siye sivule ke sijonge iziganeko kaloku zemvula nemimoya upela pha ngomso futhi kusibekele impela kakhulu kwiindawo ezininzi ezizinze kwintshona yelizwe indawo ezininzi pha kwelaphondo lonke laphaya entshona koloni ngamandla ke kwindawo ezigudunqweni ubusegeorge nazo zonke nje ezongingqi ezikufuphi kulaa mmandla kwasekuseni amaqolo okutshisa wabo phaa phantsi ku-19 degrees babuye ke ngorhatya futhi bevale sele besokusuku futhi kunetha phaya kududuma ko-29 degrees amaqondo wabo ke aphezulu masijonge ngokubanzi ke bukele ekhaya amaqondo wakho kaloku aphantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala ke neliphaya lona ephondweni lasempuma koloni impela ke emzontsundu futhi kwindawo ezininzi ezinze kumantla nempuma yelaphondo phaa komthatha futhi kwasekuseni qabaqaba ngamafu mpela phaya zeziziganeko zentshizane futhi yonke laa ntsasa ngamaqondo okutshisa phantsi ishumi nje elikhatshwa sisithandathu ngokubanzi masijonge kwakhona futhi phaa ephondweni ke laseFree State impela futhi ke kumantla kwelaphondo phaa koSasolburg nazo zonke nje ezaziphaluka kwasekuseni futhi nazo ke ezo ziganeko futhi zezomvula zikhatshwa zindudumo nje yonke laa ntsasa kwangaye futhi la-16 degrees ngokubanzi masijonge phaya ephondweni futhi ke laphaya entshona koloni ngamandla ke emzontsundu futhi ke kumantla nempuma yelaphondo phaka loko Beaufort West umzekelo kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafa zezomvula futhi nezontshizane zithe chacha yonke laa ntsasa ngenxa ka-20 degrees kanti ke imozulu futhi yenje nje phaya kwelaphondo laphaya eNorthern Cape mpela mbukelo wam ke
ke kumazantsi futhi nempuma elapho phaa koodiyara futhi umzekelo kwasekuseni ungathi kubande kubhudla umoya oqatha kakhulu phaya ngo-19 degrees kanti ke futhi imozulu kwiphondo laphaya enorth west ngamandla ke futhi ke kumazantsi nombindi welapho phaa koFreiburg umzekelo phaa kwasekuseni futhi kuyanetha kuthuthume yonke bavale basoke futhi usuku ngomso emva kwedinala ngo-29 degrees kanti ke phaya ephondweni laseGauteng baphila ngolu hlobo ngomso mpela ke futhi ke kumazantsi nentshona yelapho phaya koCarltonville kwasekuseni futhi zibikiwe ezo ziganeko zozontshizane zithe gqa yonke laa ntsasa ngokuhlwa ngomso futhi kanti ibukele kasinyuka futhi ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo ngamandla ke futhi kwintshona namazantsi welapho indawo ezininzi phaya kobilabila kwasekuseni futhi kucweke kamnandi nje bevuka ekuseni phaya nakooThabazimbi amaqondo okutshisa ngo-19 degrees ngokubanzi nantsi imozulu phaya ephondweni lasempumalanga ngamandla ke kumazantsi nentshona yelapho phaa uphuya phaa koStanderton kwasekuseni futhi nazo ezo ziganeko zezomvula kwasekuseni futhi ngamaqondo okutshisa phantsi ka-15 degrees ivume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phaya ephondweni lokugqibela KwaZulu-Natal ngamandla ke kwiindawo ezizinze kwimpuma namantla walapho uboya wena uphila phaa kophongola umzekelo wasekuseni futhi ungathi bekhona inkwankca engephi yamaqondo okutshisa phantsi ka-18 degrees mna ndikuthanda kangaka Kajali Miyoli. Kamnandi mawethu.